Suriye'de mesleğimi yapmakla bir kız çocuğunun hayatını kurtarmak arasında bir denklem içerisinde kalmıştım. O beni çok etkileyen bir süreçti. Fotoğraf aslında 3 ana unsurdan oluşur: İçerik, teknik ve estetik. İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız. GZT olarak Yaptığımız işi seviyoruz ve çok çalışıyoruz. Amacımız da GZT YouTube kanalını 1 milyon aboneye ulaştırmak. Bu da sadece sizin katkınızla mümkün. Abone ol butonuna tıklayarak 1 milyon yolculuğumuzda bize destek olabilirsiniz. Bir kişiden ne olur demeyin. bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyor. Ve hemen içeriye dönüyoruz. başlayalım. Savaş koşullarında çalışmak tabii gazeteci olarak oldukça güç. Ama bizim en çok verim aldığımız, üretim yapabildiğimiz alanlarda savaş ve felaket koşullarının olduğu yerler. Habercilik anlamında bizim için çok zengin olan bölgeler bu tür yerler. Savaşta veya felaket bölgesinde görev yapacak foto muhabiri, kameraman veya haberci, muhabir çok iyi ön hazırlık yapması gerekiyor. Ve o ön hazırlıkla beraber o bölgeye gitmesi gerekiyor. Bu ön hazırlığı iyi yapan gazeteci gittiği yerde daha rahat eder. Ben de son 25 yılda pek çok bölgede bulundum. Afganistan, Somali, Suriye, Libya Savaşı, 2004 tsunamisi, Kırgızistan'daki halk ayaklanması, Mısır'daki halk ayaklanması. Pek çok olayın içerisinde bulundum. Bizim için bu tür alanlar kendimizi en rahat ifade edebildiğimiz, işlerimizi en güçlü şekilde gösterebildiğimiz mecralardır. Öncelikle bir alanda çok uzmanlaşmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani gazetecilikle uğraşacak kişiler ne yapmak istediklerini iyi karar vermeliler. Bu alanın içerisinde pek çok mecra var. Foto muhabirliği, kameramanlık, muhabirlik gibi. Benim meslek hayatım uzunca bir süre foto muhabiri olarak geçti. Ve bu alana çok kafayı takmıştım. Yani bu alanda kariyer yapmayı çok istemiştim. Ve Allah da kısmet etti. Bunu bir şekilde yapabildik Anadolu Ajansı'ndan. Önce hedeflerini iyi koymalarını tavsiye ederim gençlere ve o hedefe yönelik olarak gayret sarf etmelerine. Arşivimde kimseye göstermediğim fotoğraf var tabii ki. Fotoğraf aslında 3 ana unsurdan oluşur: İçerik, teknik ve estetik. Bunun birleşimidir. İçerik bazen her zaman yayınlamaya uygun olmayabilir veya ideal olmayabilir. İçeriksel nedenlerle benim için önemli olan çektiğim ama yayınlanmamış fotoğraflarım var. En önemli anı soruyorsanız Libya'da bulunduğum süreç benim için çok önemliydi. Meslek hayatımın en zorlu dönemlerini Libya'da geçirdim diyebilirim. Bir de Suriye'de görev yaptığım dönemde mesleğimi yapmakla bir kız çocuğunun hayatını kurtarmak arasında bir denklem içerisinde kalmıştım. O beni çok etkileyen bir süreçti. Çok da üzen bir süreçti. Çok uğraşmıştık. Yani o zaman orada bulunduğumuz süreç içerisinde kanser hastası bir kız çocukla karşılaşmıştık ve çadır kentin en güzel kız çocuğuymuş bu. Ama biz gördüğümüzde perişan bir haldeydi ve ölmek üzereydi. İşi gücü bırakıp çok uğraştık kendisini kurtarmak için. Ama onu sınırdan Türkiye tarafına getirmek mümkün olmadı ve kızcağız hayatını kaybetmişti. Herhalde benim meslek hayatımda en çok etkileyen olay budur. Bize gece yarıları hareket etmememizi söylemişlerdi. Orası Endonezya'nın batısında GAM adlı bir örgütün kontrolü altında olan bir bölge. Bize gece gitmeyin dedikleri halde biz biraz cesaretimizi toplayıp gece fotoğraf yayınlayabilmek, geçebilmek için internetin olduğu bölgeye gitmeye kalktık. Tereddütte kalmıştık, yani gitsek mi gitmesek mi diye. Gittik ve giderken yolda bu örgüt üyeleri bizi kestiler yolumuzu, bizi alıkoydular. Ama çok ilginç bir şeye denk geldik. Bunların bayrağıyla bizim bayrağımız aynıymış ve bizim aracımızda da bizim bayrağımız asılıydı. Ve Türkleri de çok seviyorlarmış. Bunlar Osmanlı'dan gelen bir ırksal şeyleri de var, yakınlıkları da var Türklere karşı. Birbirimizi anlamakta çok güçlük çektik. Bize bir şey yapacaklar zannettik ama en sonunda hiçbir şey yapmayıp bizi serbest bırakıp hatta bize birkaç günde mihmandarlık yapmışlardı. İSAF'ın oradaki görevlerine eşlik etmek için Türk Birliği orada komutayı aldığı dönemlerde 2-3 kere Afganistan'a giderek Türk Birliği ile beraber embedded bir şekilde görev yaptığımız oldu. Benim gittiğim dönemlerde tabii çok iyi değildi. Ama Türklere karşı her zaman orada siz de biliyorsunuz bir yakınlık ve sıcaklık var. İyi olmamasına rağmen gazetecilere olan yaklaşım, biz Türklere olan yaklaşımın sıcaklığıyla orada daha rahat hareket edebildik. Savaşta veya felaket bölgesinde görev yapacak foto muhabiri, kameraman veya haberci, muhabir
çok iyi ön hazırlık yapması gerekiyor. Ve o ön hazırlıkla beraber o bölgeye gitmesi gerekiyor.